Yuk, halo guys, balik lagi bersama H2N Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Udah, guys, lihat, aku dapat kaki seribu teman-teman. Wow, nice. Kaki seribunya berwarna merah nih guys. Lihat tuh, besar banget nih guys kaki seribunya. Wow, ini sejenis dan nih teman-teman. Ayo kita coba cari di sela-sela kayu itu teman, -teman. wah dedo guys, lihat tuh di tempatnya di, di sini aku menemukan ada banyak kaki seribu merah ingin masuk ke dalam lubang teman-teman, ayo kita tangkap semua nih guys, lihat tuh, wah hadidaw. kaki seribu itu biasanya memang bersembunyi di dalam lubang teman-teman, uh dia masuk ke dalam tanah nih guys lihat tuh, uh kita tarik aja nih guys, uh di mantap nih guys, lihat tuh besar-besar kaki seribunya nih teman-teman, lihat. Waduh, mantap nih. Lihat tuh, masih ada satu lagi di bawah sini. Coba perhatikan nih, guys. Wah, wow, lihat tuh, guys. Mantap nih, kaki seribunya nih, guys. Waduh, nampaknya di sini Aku dapat banyak juga nih, guys. Ayo, kita cari lagi. Eh, apaan, teman-teman? Eh, lihat tuh, ada bebek, teman-teman. Wih, guys, bebek lucu nih, guys. Wih, lihat tuh di bawah sini nampaknya aku menemukan kaki seribu kuning ada tiga teman-teman wow nice lihat tuh uh, kaki seribu kuning nih guys eh, ikut aja nih bebek nih teman-teman wah lihat tuh bebeknya lucu banget nih wow oh, gimana bebek oh dia mengikuti aku nih mana indukannya nih guys wih nice makanya teman-teman kalian belum subscribe subscribe dulu nih guys biar seru nih teman-teman ayo kita coba cari kesana aja nih guys wow kita coba cari ke sana aja terus teman-teman mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak kaki seribu nih guys ayo kita cari-cari terus nih guys ayo kita cari nih di sekitaran sini wow jangan-jangan di sini ada banyak kaki seribu nih guys wait guys eh bebeknya eh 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 lucu banget nih dia mengikuti akun nih guys sampai-sampai aku nggak bisa jalan nih guys ah tinggalkan aja nih guys Ayo kita kesana aja teman-teman. Kita cari. Wih, nampaknya ada sesuatu yang bergerak-gerak di bawah situ. Apaan guys? Lihat tuh. Wih, guys. Lihat tuh. Oh, guys, nampaknya di bawah sini aku menemukan ada sesuatu yang bergerak-gerak nih guys. Lihat tuh. Wih, Guys, nampaknya itu ada. we kelaman teman-teman. Berwarna merah itu guys. Wih guys, itu kelaman darat nih guys. Wih, so guys. Cantik sekali kelomannya berjalan, nih, teman-teman. Oh, kemana itu? Oh, guys, lihat tuh. Wah, wow, dari jauh, teman-teman. Kita lihat nih, guys. Tapi kita tinggalkan aja nih, guys. Ada sesuatu yang lari ke sana nih, guys. Apa nih, guys? Oh, guys, lihat tuh. Wih, ini, guys, apa ini? Oh, guys, lihat tuh. Wih, ada hamster, teman-teman. Oh, hamster lucu banget, teman-teman. Oh, mau kemana nih, guys? Wah, wow, guys, Wow, bebeknya mengikuti aku terus nih teman-teman. Ah guys, lihat tuh. Wow, lihat kelomannya dia bersembunyi di bawah sini. Eh, guys, lihat tuh. Keloman darat nih guys. Wow, kita tinggalkan aja nih. Wah guys, ayo kita cari ke lagi teman-teman. Cari-cari. Eh, nampaknya di sini aku menemukan ada batu kelapa teman-teman. Ada sabut kelapa. Ada sesuatu dalam sini guys. Wah, ada guys lihat tuh. Wah, ada guys lihat. Di dalam sini, aku menemukan ada banyak kaki seribu bersembunyi, teman-teman. Waduh, waduh, bantuin aku dong, mengambilnya, ngambilnya teman-teman. Ayo, kita tangkap aja nih. Wah, lihat tuh, kaki seribu merah sama kuning nih, ternyata di dalam sini. Waduh, pasti di dalam sini ada sumber makanannya nih, teman-teman. Dia melilit badannya nih, guys. Wah, lihat tuh. Wow, oh, guys, mantap nih. Waduh, mantap, kita ambil aja nih, guys. Oh, kita tumpahkan aja nih. Oh guys, lihat tuh. Wah, wow, bebeknya ting. Wah, lihat tuh. Uh, guys, gua uh, lihat, wadidaw wow, guys, lihat tuh, dia melengket-melengket di dalam sabut kelapa ini, teman-teman. Wow, kaki seribu itu memang suka memakan sisa-sisa buah, teman-teman, ataupun sisa-sisa. Wow, kayu yang sudah lapuk nih, seperti ini, guys. Udah mantap nih, kaki seribu kuningnya nih, teman-teman. Wow, nice, uh guys, lihat tuh, kita ambil aja, teman-teman. Oke, okay. kita cari kesana aja, guys. Ya, ayo kita cari lagi ke teman-teman. Ayo kita cari lagi nih guys. Woi, guys lihat tuh. Nampaknya di bawah genangan -genang air itu nampaknya ada sesuatu yang bergerak-gerak teman-teman. Woi, lihat tuh. Wih, nampaknya ada ikan di bawah sini guys. Woi, lihat tuh. Woi, lihat tuh guys, lihat tuh. Nampaknya ada ikan besar di bawah sini. Lihat tuh, ada dua teman-teman. Wow, kira-kira ikan apakah ini? Wah, ada guys, lihat tuh. Wow, ada ikan lele teman-teman Alias ikan keli ini Wadih guys, lihat tuh Wow, ikannya melompat nih teman-teman Wow, ikan ini bisa dikonsumsi guys Ayo kita tangkap nih Wow, nice udah dapat Ini lagi ikan lele teman-teman Wow, siapa tahu masih ada lagi nih Wih, guys, lihat tuh Ada lagi, ada lagi tuh Nampaknya ada dua di bawah sini guys Wah, nampaknya sepasang ikan lele Wih, mantap nih Dapat ikan lele bosak Ada dua teman-teman Mantap nih guys ayo kita telusuri di sini guys wow di sini ada batu teman-teman, wih guys coba perhatikan nih nampaknya ada ekor di sini, wih kira-kira ini ekor apa ya guys, Uduh, aku jadi penasaran nih guys, Uduh, nampaknya di sini agak berlubang nih guys, wih guys lihat tuh ada sesuatu yang keluar panjang teman-teman Wah, wow, guys, lihat tuh. Ini ada ikan belut dalam lubang, teman-teman. Mantap nih. Ikan ini bisa dikonsumsi juga nih, guys. Wow, nice. Ada dua, teman-teman. Kayak ular anak konda ini, guys. Mantap nih. Ayo kita tangkap nih, guys. Wow, lihat tuh. Udah, Yang satunya ingin melarikan diri dari aku nih. Mantap banget nih, teman-teman. Ikan belut nih, guys. Uh, kesini dong, sayang. Uh, duh, ikan belut ini biasa ditemukan di sungai ataupun di rawa-rawa seperti ini teman-teman ayo kita telusuri aliran air ini teman-teman wah nampaknya ada sesuatu nih guys di wah di bawah wih lihat tuh ada ikan-ikan kecil teman-teman bersembunyi wadidaw dong guys lihat tuh ada ikan hias cupan teman-teman wow nice mantap nih kita tangkap juga nih guys Ayo kita cari-cari di sekitar sini teman-teman. Siapa tahu ada ikan yang nyangkut-nyangkut di sini guys. Wah guys lihat tuh ada di sela-sela batu itu nampaknya ada ikan hias berwarna-warni teman-teman. Wah lihat tuh. Waduh duduk ke sini dong sayang. Lihat. Wih mantap nih. Makanya teman-teman kalian belum subscribe subscribe dulu ya guys. Wow nice dapat nih ikan hias cupan teman-teman mantap nih. Ayo kita ambil aja nih guys. wow, nampaknya ada banyak ikan di sela-sela batu. lihat tuh. Ada ikan lagi teman-teman. Wow, ikan betok nih. Wih, lihat tuh. Kalau di kampung aku namanya ikan osan nih guys. Seru sekali menangkap ikan nih guys. Wih, guys, lihat tuh. Uh, dapat ikan osang nih teman-teman. Alias ikan betok nih. Mantap nih. Ayo kita ambil aja nih guys. Nampaknya ada dua ini guys. Lihat tuh di sana. Mantap nih. <sih seinat2> lihat. Uh, so amazing guys dapat ikan betok nih teman-teman. Ayo kita cari-cari terus nih guys. Oh, jangan-jangan ada. -jangan. Eh, hey, apaan teman-teman? Ada sesuatu yang nongol di sini. Lihat tuh. Wah, dia kepalanya, teman -teman. ada kepalanya teman-teman. Ada kura-kura teman-teman. Lihat tuh. wih kura-kura ini bisa hidup di air maupun di darat teman-teman. Tapi biarkan aja kura-kuranya di sini guys. Wah, biarkan dia lepas nih teman-teman. Oke guys, nampaknya hari ini udah cukup ya teman-teman. Udah, dulu ya. Video aku hari ini, sampai ketemu di video selanjutnya, ya. See you next time.